Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, sawv ntxov hnub no kuv rov qab los tso kuv ob tug me nyuam ntsuag qaib peb sawv daws tau saib na. Ob tug no yog me nyuam ntsuag qaib uas pom peb lawm na, tiam sis kuj tseem zoo nkauj kawg thiab. Zoo nkauj, qaib liab doog na, zoo khi cuab na, tiam sis pheej tsis tau khi thiab. Ob peb tug thiab ces tsis tau khi na. Cov me nyuam ntsuag no ob peb tug thiab tsis tau muab coj los khi thiab seb ho puas tau khav li cas na, tiam sis tso li no ces quaj quaj lawm na, sawv ntxov tseem quaj quaj kawg lawm. Zoo nkauj na, qaib zoo nkauj, qaib tsis muaj qhov uas tam nij li cas li na, qaib zoo nkauj. Zoo nkauj li no na, qaib, leej twg nyiam nug tau na, nug tau faib rau peb sawv daws coj mus tau cuab ua si. Kuv cov qaib no, nws ua qaib uas, nws muaj ntsis ua qaib kaum taw ruam tsawv, lawv hais tias yog qaib kaum taw ntxaib no na yom. Tus no ntxaib thiab os, tiam sis ob tug uas sab hauv sab saud yog ib nyuag luv zog na, nws pha lab tuaj thiab xwb, ho tus nruab nrab yog tus tuaj ntev na. Qaib zoo nkauj na, qaib zoo nkauj, qaib sib ntshua na, tiam sis yog thaij hauv pob tawb es nws ua zoo nkaus li no xwb na. Nws kuj tsis yog hom siab siab thiab, tab sis nws yeej yog hom uas nrab uas siab nrab ntawd na. Zoo nkauj na, qaib zoo nkauj liab doog na. Leej twg nyiam nug tau na, nug tau yuav muab faib rau peb sawv daws coj mus cuab ua si na. Qaib zoo nkauj, qaib tsis muaj qhov uas nim no hais tias yog li cas li na. Qaib zoo nkauj li no, qaib kaum taw su kiag na, su kiag lawm yuav luag ua hmuv cog nplej lawm los yog na, tiam sis ntev kiag li lub pob kws lawm los yog, los yog ib nyuag luv zog lub pob kws na, lub ntsiav kws na. Saib zoo na, saib zoo nyiam lawm nug tau na, nug tau yuav faib rau peb sawv daws coj tau cuab ua si na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuv mam rov qab tso seb puas laib ib tug los, ib tug tseem los los no thiab, tab sis ces mam tso seb puas laib rau peb sawv daws tau saib na. Tsis laib suab qua na cov phooj ywg sawv daws, tab sis qua zoo na, qua zoo thiab. Xab phob ntawm kuv tab sis tsis paub tias lwm tus seb lawv ho puas nyiam na. Xab phob ntawm kuv ces yeej tias qua zoo lawm thiab. Zoo na cov phooj ywg sawv daws, ib tug yog tus no na, tus no los puav leej qaib pom peb yam nkaus na, tib khub na, tib khub, tib khub tus kuv tso puas tas na. Ob tug no pem phej ib yam nkaus na, tiam sis tus no ho yeej tus ntawd, tus no ho yeej tus ntawd ces no tus no muaj tsis caum tus ntawd. Qaib zoo nkauj na, qaib zoo nkauj, qaib liab doog tsawv na, zoo khi lawm na. Qaib zoo khi lawm tab sis pheej tseem tsis tau khi thiab xwb. Cov poj nrov rig na, cov poj nrov rig npaum cov laus laus thiab, txhob muaj ib tug laus laus ces caum poj kawg li na, tab sis muaj tus laus laus tus laus pheej muab caum caum thiab ces ho tsis tau khav heev thiab, tab sis yog hais tias muaj chaw khi es no uas yus muab khi kiag li ib hlis tej ces khav khav na. Zoo nkauj no na cov phooj ywg sawv daws na, leej twg nyiam nug tau na. Qua tus no qua yau tsawv na, tus no kuv twb tso suab qua ib zaug nram ntej ntawd lawm, qua yau tsawv na tus no. Tiam sis tab tom haum cov uas nyiam qaib qua soob qua uas me me na. Nyob pob tawb zoo no xwb os, yog dim plaws pob tawb ces nrov plawg thiab xwb na. Yeej tsis lam ua yog siab seej rau yus thiab os. Lam yog qaib pom peb thiab xwb tab sis yeej tseem qus kawg na. Leej twg nyiam nug tau na cov phooj ywg sawv daws, yuav muab faib rau peb sawv daws coj mus cuab na. Qaib zoo nkauj. Li no xwb na cov phooj ywg sawv daws, lwm hnub muaj suab laib suab li cas kuv mam rov qab tso peb sawv daws tau saib na, leej twg nyiam los nug tau na. Kuv hab pab kas hais tias, yam no uas kuv tso qaib no coj pem cuab lawm ces yuav, yam no uas tsis yuam kev na. Rau qhov tias cov phaum, thawj phaum los mus rau cov tsaib no ntawd kuv faib faib rau cov phooj ywg sawv daws mus lawm los yeej coj mus cuab yeej yuav kom txog tias 100 percent mas nws kuj yuav tsis txog tab sis yeej cuab tau noj nyog na, yog yus txawj cuab thiab qaib tuaj lawv dab no lawm ces yeej cuab tau noj lawm na cov phooj ywg sawv daws na.